Onorá zibá Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r cif Ataullah, ortát Abu Ammar Jununi dóri félai de yíanor mazé onorár nozoriya hondilla? Añárar ziín Rohingya koum asé, ínor nozoriya óilde dinottú dine mane andár ói zaibói. Karon kiyólla hoóde óite gile Arkanor zobinor mazé ziín Rohingya ókkol accíl, ínoré bout lamba thaim foijjonto Bormar sorkar buli hoó, Mog buli hoó, íne bout dhoilla bodhoilla jenosaid gorí aiccé de, en thaimor mazé íbaye añáráre, añárar Rohingya koum ókkolottún táibolla ki no accíl, sára no accíl. Dhoilla bodhoilla koum ókkolottún endilla ki ókkol accíl, party ókkol accíl, itará aiyóre nahók zulum goittó de yíanolla buli, zibá Abu Ammar Jununi asé, íba kontrol gorí no fari, bordac gorí no fari, ba Arkanor zobinor mazé buli, nizor koumoré self defense gorábolla, yá bade hefazoti rakíbolla, íba ekkán mahól toiyar gorí, Arkanor zobinor mazé ziyán Rohingya buli hoi nam nokum no accíl, yían duniyar muúntu mane ki gorí diyé, zahir gorí diyé. Okay, go on. Zibá ARSA r cif Ataullah, Abu Ammar Jununi asé, íbaré dóri félai de yíanor mazé ki kemfor mazé ziín dóñga fosad, hoijja fosad soler, iín ki bondó óibo náki bari aibó? Onorá hoilla mone gorór yíanor? Commander in Chief Abu Ammar Jununiré dóri félai de yíanor mazé bicí ocánti zahir gorér Rohingya community ókkole. Ar kemfor mazé yó oinno against group ókkol asé de ítara, ítarar dol zibá asé ítara aró ki goríbo? Mamala aró gorom ói zaibó de yíanolla buli aró maincé becá bicí ki gorér, dórar. Añárattú yó becá bicí ocánti lager, zeén niki híba nái de yíanor mazé. Zibá Abu Ammar Jununi asé, ARSA r head, ibáre dóri félai de yíanor mazé Rohingyar repatriation kiyán óibo fán lager né? Ar repatriation ódde yíanoré hoilla gorí goríbo? Ar gorá foribó de yíanoré hoilla gorí goríbolla onoráttu razi bor asé Bangladec sorkaror? Zibá añárar commander Abu Ammar zibá asé, ibáye sob somoi saá de añárar Rohingya ziín asé, ínoré cúndor gorí izzotor sáte repatriation goríbolla. Te añára Rohingya yó sai de ibár zaate cúndor gorí añára repatriation óibolla. Te añára fottí uggúa koume sai de mane ki, fottí ekkán, añárar koumor ibáye, añárar Abu Ammar Jununi de asé, hókor ibáye tuli dóre. Ei hísafe añára buzí de uggúa zodi Abu Ammar Jununi zodi no táke de óile, añárar sóiyi sáte zeddúr añárattú hók fawon asé, eddúr faiyum buli añára acá no gorí. Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, zibá ARSA r head asé, íbaré dóri félai de yíanor mazé onorá Rohingyar kemfor maincé ki zahir goittó són? Yíanor mazé onoráttu ki hoitó són? Commander in Chief Hafez Ataullah sábore zendilla niki ei Bangladecor modde gereftar óiye, yíanor modde kemfor manúic zendilla asé, iíne ki gorér? Bicí ocánti ókkol zahir gorér. Ocánti ókkol zahir gorér de, ibár duara añára Arkanor mazé zai fariyum de, Arkanor mazé añárar hók añára faiyum de, yían loi ki accíl? Manúic zahir óiye de yían acá accíl. Ehón zettún ibáre gereftaror mazé háwla óiye, ibá ki kemfor maincé becíttu beci ki gorér? Gereftar, ocánti ókkol zahir gorér din bodin. Onorá Abu Ammar Jununi dóra háiye de yíanor mazé onorá Rohingya hísafe, íba eggúa Rohingya neta hísafe onorá ki hoitó són duniyare? Duniyare, ibáre toratori, toratori asé, eri dibolla. Keno ze niki de asé, añára híba no tákile añárar mumkin rasta andár dahá zar. Tóile híba óilde añárar Rohingyar uggúa híro neta. Tóile híbare zodi bon gorí raké de óile añárar mumkin ar iyóm de rasta añára ki no ki ót no fair. Hétolla añára toratori ttu toratori Bangladec sorkarore onurod gorí de ki mani, añárar lidar gore toratori ttu toratori az giya ki hó eri dibolla.